Sound check. Sound check. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Kambe da pu ding kekatamung pansariling kapagnasan kaniting misa, pakiabe tala pu ding makatuking intentions. Ing kapasalamatan da pu di Jose Pepe Hizon, Chris and Rona Gomez and family, May Rodencio and Mrs. Daisy Gonzalez, Sally Francisco Seller and family, Ferdinand and Myrna Lising and family, Marlene Watanabe. Kapasalamatan da naman ding magmasusi king aldo dang kebaitan di Maria Regina Castro, Fernando Pabalan, Romeo Marin Sr., Salve Ramos. Kapasalamatan da naman ding magmasusi king anibersaryu ning karelang kasal di Mr. Chris and Mrs. Rona Gomez. Special intention, Mayor Teddy Tumang, Engineer Jesus Punsalan, Villamor and Rosalina Tolentino and family, Ditz and Anita David and family, Giancarlo Tapnio, Norma Fajardo, Alexander Serrano, Raylan Asia Sanico, Dr. Lourdes Gintu, Ariel Josefina and Joshua Joriel Macabali, Gemma Lumba, Emerito Barrera, Federico Mandap, Ning Torres, Ding and Madel Pilaw. Para king malalaguang kapaldanan da ri Felipe at Corazon Fajardo, Elmi Ronquillo, Mark D. Kleiner Bayani, Rosario Di Marukut, Pat Ahos, Carol Jean King, Oliver Pabustan, Mary Lee Manalang, Janet Lacap, Rosel Montemayor, Charito Obsequio, Virginia Sumawang, Monica De Leon, Leonor Salazar, Mark Antonio, Belia Trinidad, Celia Lagason, Ranilo Deirit, Michael Alfaro, Eliza Rain Tulio, Espiridion Kayanan, at Joy Manalo. Para king alang anggang kapaynawan ning kaladua da ri Domingo Sr., Alfredo Sr., Domingo Jr., Lisel, Carmelo, Father Pablo, Pope Francis, Domingo, Monsignor Constancio, Pablo, Daniel, Roberto, Violeta, Christian, Abel, Fernando, Karen, Fernanda, Gabi, Rainier, Imelda, at ding maldang kaladua king purgatorio. Magkantang bayung dalit king Ginu, ulian ya king masayang kulisan. Malaus tamu kambe ning masayang pusu, sasamba king Ginung Dios ning kaligtasan. Iti ya ing aldo gewa na ning Ginu, tumula tamu, magsaya tamu. Iti ya ing aldo gewa na ning Ginu. Aleluya, aleluya. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. Mayap a yabak kekayu ngan pu. Anting mikakapatad, ban katabe tayang matampang a pagmasusyan king banal a Eukaristia, aminan tala pa't sisian ding kasalanan tamu, at manyad pantawad at pakalulu king Apung Ginu. Ginung Jesus, ikang daratang ban tipunan mu la ring bansa king kapayapan ning kayarian ning Dios, Ginu, pakalulu. Ikang daratang king amanu at sakramento ban pasiknangan mu kami king kabanalan, Kristo, pakalulu. Ikang datang king ligaya kambe ning kaligtasan para king banal a kapulungan mu, Ginu, pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, dala na kata ngan sana king bie alang angga. Manalangin tamu. O mapamakalulung Ibpa mi, papalyarian mu king ing balayan mu mirakayan ya king pamangabus mu. Pagkalub mu sana kekami ing parati kaming mitutula king pangasubli nang mebie. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie ampong magari kambe mu, king kametungan ning Banal Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Pamamasang ibat king libru ning Dapat da ring Apostol. Meko ya Atenas i Pablo at tinaglus ya Corinto. Karin ne atagpuan ing metung a Judio a mayayaus Aquila a tubu Ponto, a karatang-ratang pang ibat Italia, kambe ning keyang asawang Priscila, uling pepalakuan no Roma ning Emperador Claudio ring sablang Judio. Delawan nong Pablo at melaus yang mekipanuknangan at mekiabe megobra karela, uling kalupa no kapanintunan, mangawa lang tolda. Mekiargu ya king sinagoga balang aldo Sabat. Amuyutan nong pare-parehu ring Judio at ding Griego. Inyang dinatang la Silas at i Timoteo ibat Macedonias, telaga nang Pablo ing mabilug nang panaun king pamanaral king amanu ning Dios. Patutuanan na king arapan da ring Judio king Jesus ya ing Kristo a mipangakung datang. Inyang selangsangan de at memagsalita lang laban keya, pigpag na ing alikabuk king imalan na bilang tutul laban karela at ngana, "Nung mipahamak kayu, ala kong pamarsalanan nune mu ing kekayung sarili, ala na kung pakibatan. Manibat ngeni, karing pagano ku munta." Inya likuan na la at mekituknang ya king bale ning metung a paganong milagyuang Ticio Justo. Tau yang sasamba king Dios, kasiping ya mu ning sinagoga ing bale na. I Crispo, ing pamuntuk ning sinagoga, meniwala ya king Ginu, at pati na ing mabilug nang pamilya. At dakal la ring aliwa pang tau karing Corinto a mekiramdam king amanu. Meniwala la at pepabinyag. Ing amanu ning Ginu. Ing Ginu pepakilala nang tune ing pamagligtas na karing bansa. Dalitanan yeng bayung dalit ing Ginu uli ning makapagmulala nang depatan. King sarili nang kayupayan at kabanalan, ing tagumpe keyang kimtan. Pisyag ning Ginu ing keyang tagumpe, ing keyang pamagligtas karing bansa, pepakilala nang tune. Ing pengaku na king bale ning Israel e na kelingwan, karela mitmu yang lugud ampong katapatan. Ing tagumpe ning Dios ikit da ring sablang tau ning yatu. Dalit ka king Ginu, uling masaya ka, o meto yatu. Purian ye kambe ring dalit at kulisak ning tula. Alleluia, alleluia. mipasublian na kong mie kayagum nang Kristo, sukat yu lang panintunan detang bage atyu karin banua, a nung nu ya karin i Kristo, makalukluk ya king dane nang wanan ning Dios. Ing Ginu mantabi kekayu. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. I Jesus ngana karing kayang alagad, "Saguli na mu e na ku akit, at kaybat ning ditak a panaun, akit yu kung pasibayu." Ngarang mipapagsalita ring mapilan karing alagad, "Nanu kaya ing buri nang sabian king saguli na mu e na ku akit, at kaybat ning ditak a panaun, akit yu kung pasibayu, at munta ku king Ibpa? Nanu kaya ing buri nang sabian ning saguli na mu?" E tamu aintindian ing sasabian na. Balu nang Jesus ing buri neng kutnan, inya ngana karela, "Iti wari ing kukutang yu nung nanu ing buri kung sabian tungkul king sinabi kung saguli na mu e na ku akit, at kaybat ning ditak a panaun, akit yu kung pasibayu? Ing katutuan sasabian ku kekayu, tumangis kayu at lungkut, dapot ing yatu tumula ya. Lungkut kayu, dapot ing kekong lungkut miyalilan tula." Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Magandang morning. Ang aking second to the last, no? Misa, daily mass dito sa ating parokya. At hindi ko po kayo ganong nakikita kasi wala yung aking contact lenses, mga contact lenses. Naka-contact lenses po ako kaya hindi ako nagsasalamin. Kasi yung salamin ko, nung nasa US, nung binuksan sa airport yung bag ko, siguro hindi ko na naiwan dun sa airport, no? So anyway, siguro ganyan. Kung minsan, parang malabo, no? Sa buhay natin, mararanasan natin yung kalabuan na hindi natin maaninag ang Panginoon, hindi natin maramdaman ang presensya niya. Pero may time naman na parang feel na feel natin ang presensya na parang napakalapit niya. Parang siya ay lulubog, lilitaw. Ano? And I think ito lang yung mensahe ng ating ebanghelyo ngayon. In a little while, you will no longer see me, but in a little while, you'll see me again. Parang ganyan po, no? At siyempre, tinutukoy niya rito ay parang yung kamatayan niya, hindi na siya makikita, lulungkot sila, pero in a short while, in a little while, eh, makikita siya ulit, yung pong resurrection. No, kaya yung lungkot, eh, mapapalitan ng kagalakan. No? Pero sa paglisan po ng Panginoon, eh, yung experience na ganun nga, may time na feel na feel, may time na parang wala siya. No? At magpahanggang ngayon, pwedeng yun po yung ating nararanasan. No? Si Saint Teresa of Calcutta po yata ang isang, nung sa mga diary niya, sa mga spiritual diary niya, ang lumitaw nung wala na siya, nabasa na, kasi kung titignan mo siya, parang laging feel na feel niya ang Panginoon. Parang napaka-close, napaka-close ng Panginoon. Pero sa spirit diary po niya, meron din siyang struggle. May mga panahon na parang napakalayo daw ng Diyos. Na nararamdaman niya na parang hindi niya feel ang presensya ng Diyos. Pero ganun pa man, she continued her work, her ministry, yung pagkalinga sa mga may sakit, yung pagsasabuhay ng kabanalan ng buhay na pananampalataya. Na hindi naman siya nasiraan ng loob dahil lang sa parang hindi niya nararamdaman ang presensya ng Panginoon, no? Hindi naman po kasi nakabase lang sa feeling natin ang presensya niya. Hindi naman kasi nakabase sa damdamin yan, no? Whether you feel it or not, ay God is always there. No? Para lang siyang ng araw. No? Kung minsan ang araw, eh, ang bagsik pag magparamdam, di ba? Parang tumatagos sa ating buto ang init niya. Pero mayroon tayo naman na parang di natin pansin ang araw. No? Pero di naman nawawala ang araw, nandyan lang lagi. No? At ganun pa rin po, ganun din ang Diyos. No? Kahit na di natin siya nararamdaman, it doesn't mean wala ang Diyos at walang Diyos. Nandyan pa rin. No? At ang tawag po ni Saint Ignatius of Loyola sa ganyan ay yung desolation and consolation. Desolation and consolation experience natin. Yung desolation, yun, yung parang iniwanan tayo ng Diyos. Consolation naman, yung talagang napakasaya natin, kahit mamatay na tayo, right now. No, yan. Meron pong play nito sa buhay natin, yung desolation and consolation. No. Kayo po, nararanasan niyo ba yung ganyan? No, so, kahit sa mga pare at kahit sa mga santo, yan po isang karaniwang experience. No? Pero, again, hindi komo di natin siya feel, no, hindi ibig sabihin God is not there. Ang isa pong, nung nag-retreat kami, bago pa man ako magpare, dahil itong pinag-usapan natin, ang isang payo ng field director is, you go back sa mga experience that God was so close to you. Na hindi ka pinabayaan, nandyan pa rin, no? Para manumbalik ulit yung the feeling of joy, the feeling of closeness to God. And secondly, sabi niya, eh, just keep on praying, continue to do what you are supposed to do. Pagpari na kayo, no? Continue to minister, no? Yan, no? At tayo rin po, hindi komo di natin siya feel, eh, magsusungit na tayo. Hindi komo di natin na siya feel, eh, mag-iiba na yung ugali natin. Kundi tuloy pa rin, no? Ang ating pagsasabuhay ng ating pananampalataya. And I think, yun po yung nakita natin kay Saint Teresa of Calcutta. No, yung mabasa na, akala, feel na feel, sa tingin ng marami, napaka-close. Pero ito palang santa, she was struggling na madama ang pagmamahal ng Diyos. And yet, she did not stop ministering. Amen. No. Ngayon po'y ating idulog sa Panginoon ang mga kahilingan natin, sabihin natin sa bawat dalangin, Ari ning ligaya, pakiramdaman mo kami. Ginung Jesus, nasa mung idala ne ning kekang iglesia king keyang kaganapan ing magligtas mung obra. Bustan mung akit da ka karing kekaming obispo at pari, agyamang atin lang kapintasan. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginung Dios, ing sablang kayupayan manibatan keka. Bustan mung mamintu kami, e anting makina, e pauli ning takut, nune simpling pauli ning lugud keka. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginung mapamakalulu, aldo-aldo akakit mi la ring sablang uring tau a miserable at binang kalulu. Dapot e mi la arapat ding malang depatan mu. Bustan mung apapagobran mi la ring mapakumbabang mala ning lugud at kasayuan para karela. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginung malugud, panandaman mi ing magdili-dili kami, lalung-lalu na karing penandit ning kaligaligan at lungkut. Uli nita, bustan mung damdaman mi ing kekang pangaatyu, lalu na karing oras ning kasakitan. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Dibinung Ginu, e ke migit mayap karing kekang apostol. E mu ke sa lalakwan, nune parati ming damdaman ing masaup mung dibinung presensya. Ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. O malugud a Ibpa mi, mukyat sana keka ing panalangin mi, kambe ra deting ain a yampang mi keka. Ban king pangalinis mi king pakalulu mu, maging karapat-dapat kami king sakramento ning maulang lugud mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu mantabi kekayu. Itas yu la ring pusu yu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Tune pin, karapat-dapat at matulid, sukat at makakabus, ing purian at pasalamatan da ka kapilan man at nukarin man, O Ginu. Lalung-lalu na kaniting panaun a miyain ya i Kristo ing Paskua mi. E na pikakunuan dinaun ing sarili na para kekami, at pamilatan na kaming alang patna king arapan mu. Misamat midaun ya king sakripisyu, dapot ngeni ing Kordero a miyain king krus, mabie ya kapilan man at e na mate pasibayu. Nya sa't maglapo king tulang daralanan iting Paskua, ring sablang tau king mabilug a yatu magsaya la. Antimurin ding sablang upaya ampon anghel ning banua, daralit la king ligaya mu alang tuknang, ngaming ngan pupuri. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios ning upaya, mitmu ing banua at yatu king ligaya mu. Osana king kakatas-katasan. Mapalad ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana king kakatas-katasan. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan, uli nita ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami gawan na lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandan mi pa kanitang beng mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailas at kamatayan na. Kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri. Pirasu ne at dinuang iti karing disipulu na, ngana, kuanan ye iti kayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri. Dinuang ne iti karing disipulu na, ngana, kuanan ye iti kayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti king pamigaganaka yu kanaku. Ipasiag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Datang ya, datang ya pasibayu. Nya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming antimong metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo a ka-14, ing kekaming Papa, at i Florentino ing obispu mi, ding sablang pari at diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minunang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. King pakalulu mu, idala mu la ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan. Gawan mu kami ngang karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kambe ning Nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing esposo na, kambe ring nuan apostol at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na at kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal at ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tang mitmung kapanaligan a lugud king Ibpa, karing amanung tiru ning Ginu kekatamu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami king sablang marok, o Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampong pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus ming Jesucristo. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan, ampo ning ligaya, mangga man king alang angga. O Dios Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku bibie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Lain meng pamayapan at pisanmetungan agpang king kaburian mu. Ika mabibie at magari mangga man king alang angga. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. Mikakapatad ta ngan pu, mipupugayan tamu ngening kapayapan. Kapayapan kekayu ngan, kapayapan. Kordero ning Dios. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako. Ing malugud at maganaka tamung Ginu, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tamung makasadyang tanggap kaya kaniting banal nang komunyon. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot ikas me ing amanu mu't kumayap. Misan na pagmamaranu, Manalangin tamu. O maganakang Ibpa mi, king kapamilatan ning pangasubli nang mebie Kristo, sasadya mu kami para king bie alang angga. Parakalan mu sana ing bubunga ra kekami ing sakramento ning kaligtasan, at katmuan mu la ring pusu mi king sikanan a babie na niting tinape ning kaligtasan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu mantabe kekayu, at bendisyunan na kayu ning Dios a lubus mayupaya, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Ume tana ngan luguran ing Dios at ing kaparang tau. Aleluya, aleluya. Salamat king Dios. Aleluya, aleluya. Dakal pu salamat, mayap a oras. Magandang araw, marami pong salamat. Balamu, kapilan pa mu bintang ya ing pastu a mamu. Karin na ngan mekumpisa king bie a pemineng magkanta. Sablang turu na at aral, ing buku na a masapat. Deti king pusu misuntalan, mako ya man keting parokya. Maestro mi, kapatad mi, tatang mi, kaluguran mi, o malugud a pastul ning parokya mi. Salamat king piyapayan. Salamat king kekang kayapan. Matula mu sang tanda na tutu ra kang kaluguran, among iti sa ing kekang bakalan. Salamat king balang pinandi ding pimanan a mayumu mung pepaki, angga na king tutuking pamikit. Mipagkanta tamu sana uli, angga na king tutuking pamikit, Among Army mi. Pag ika nang migsalita, Pakiramdam la ngan reng sabla. Uling buri mu ing parati keng mabiasa. Uling buri mu king Dios keng ngan masa. Debosyon kang Indung Maria, keka yang tinimid at pepauna. Ding homilya mung makapaltukan, di alang matulang tukian. Maestro mi, kapatad mi, tatang mi, kaluguran mi, o malugud a pastul ning parokya mi. Salamat king piyapayan, salamat king kekang kayapan. Matula mu sang tanda nang tutu ra kang kaluguran, among iti sa ing kekang bakalan. Salamat king balang pinandi ning piman a mayumu mung pepakit, anggang king tutuking pamikit. Mipagkanta tamu sana uli, anggang king tutuking pamikit, Among Arning mi. Bukud pa king sulis mu at ing pusu mung tune mamu, ing ganaka mu at ing kagiwan, ilang tutu mi ngan tandanan. Salamat king piyapayan, salamat king kekang kayapan. Matula mu sang tanda nang tutu ra kang kaluguran, among iti sa ing kekang bakalan. Salamat king balang pinandi ding piman a mayumu mung pepakit, anggang king tutuking pamikit. Mipagkanta tamu sana uli. Anggang king tutuking pamikit. Among Arning mi. Balamu kapilan